Su-su ka suasana nyoe. Kon lagèe ié mah nyoe. Kon lagèe ié mah nyoe. Ka peugah muprang sabe-sabe awak ka. Oke, nyoe warga yue likot waduh, ho. Puyong runa, Bang. Kaya warga raya, puyong runa. Gubernur hana pakai masker, Banda Aceh tu. Pak Gubernur. Ya, drop gubernur lé. Tapi awak raya, Pak, nak ya drop tu. Mana solusi nyoe lagi, yo? Ada drop perang ni. Drop perang inoe ya, Aceh. Bude, bude panjang ke apa? Ka salah nyoe, Pak. Stop kami keunoe, sang-sang wakil teroris bandum. Hai. Ini ada yang cara. Pindah kamera. Ya, ini bukan preman. Ya. Perdamaian adalah gerakan Aceh Merdeka dan Republik Indonesia. Perkara MoU belum selesai. Dan merdeka yang saya hadapi kalian. Jangan biasa preman. Jangan terima preman. Saya bukan preman. Oke, saya bukan preman. Bang, bilang sama kawan abang, saya bukan preman. Oke, saya bukan preman. Ya. Nyang keudua, mungkin di samping Bang Muslim peugah bunoe, lôn neupeugah dua boh ka keujadian di Lhokseumawe teuntang PPKM, teuntang darurat Covid. Dua-dua jih nyang karab beuntrok beutôi, sang meunyoe keu lhèe ka jadeh beuntrok. Nyang phôn bak Ledo Graha teuntang jak peulét ureueng teuntang pembatasan ureueng malam, ureueng masyarakat untuk beraktivitas malam. Hinan karab beuntrok ngon awak GAM. Dan kemudian ban-ban nyoe teuntang penyekatan lom level 4 di Lhokseumawe nyang viral bak Facebook gitakalon deungon awak GAM cit, teumasok na Panglima GAM, salah sidroe Panglima GAM dalam moto hinan, Seumim Ingga, lahé bahasa, budé-budé ka kukoh, mantong ka peugah wok. Jadi nyoe nyang lôn bayangkan, hai keutua, hai peumeurintah Aceh, nyoe masalah rayeuk sang meunyoe keu lhèe, syok lôn ka jadeh beuntrok. Nyoe jadeh beuntrok, takot-takot peue nyang ka neujadi tai awak droeneuh, peue neunak bloe moto, neumeukawen le-le, neupeugah rumoh raya nyoe hana meuteumé lé, karena enteuk akan keujadian beureutoh budé lom, Teungku. Sabab nyoe ka beureutoh budé, yakin lôn Covid-Covid nyoe ka jak lé mai, hana lé Covid. Nyoe Covid karena hana beureutoh budé sagai. Kemudian, aturan nyang jipeujak lé pemerintah adak jeuet. Meunyoe neuyue kurong ureueng, neubri makanan. Meubidatang pih, nyoe ka neukurong neubri eumpeuen. Meuhai bèk na larang-larang ureueng Aceh mita raseuki. Nyang salah. Total-total salah. Hadir negara nyang lôn kalon uroe nyoe sibok ngon urusan nyang hana that peureulèe. Padahai ureueng Aceh bah geubeuteuntai keudroe geuh, kiban cara geuudép, kiban cara geumeumaté. Hana payah sibok negara jak peugah nyoe, jak peugah jéh. Nyoe memang na negara untuk jibantu rakyat. Peue nyang na mudah, meuseu neugambarkan uroe nyoe bahwa darurat nyan seolah-olah siat teuk maté lam siklap mata, maté bandum ureueng Aceh. Man keusan terakhir peue peureulèe peugöt, neupeugöt bangunan. Ka hana mungken hana keuneuk jak lé. Leubeh göt lôn pike adak pih na gara neubuet bangunan, neutunda bandum, neubagi laju keu pruet ureueng, peujuang neubagi, hai peumeurintah Aceh. Neupeugah bak Pak Jafar, bak Pak Gubernur. Tapi gubernur tanyoe lôn rasa le that ka nyang hana sesuai jalan lé. Lagèe sang-sang hi hana mampu geukelola Aceh di Teungku. Man leubeh teuhoreumat kupiké lôn gubernur nyan geuh geumundurkan diri laju keudeh daripada dimundurkan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Pak. Mangan kon meupagé, kon meucébré ngon si bansa. Peujuangan yue meusaboh peuniet musoh le syedara. Yeah.